La Naturaleza Muerta de Zapato viejo, Juan Miro, 1937. Esta pintura de Naturaleza Muerta de Zapato viejo es muy interesante. Los colores es muy claro y brillante. La obra es abstracta. Me encanta las sombras y la luz en la pintura. La pintura es complicado y único. Me fascina en los sencillos formas. Las formas es ovalos y círculos. El cordón de zapatos es muy lino. El tenedor es plateado. El mendrugo de pan es en el fondo. Los parches negros es muy interesante. Estas formas hace la pintura muy diferente por otras pinturas.